Den nengre. Wan dinari fu Gado nanga Masra Yesus. Dus a de dinari fu Gado nanga Masra Yesus gi den 12 famiri disi panya na grontapu odi. Dus de 12 stam fu Yakob de panya, a no ini Ethiopië wan de. Unu volg a makti Gado nanga a tru Kristus volgens a Bijbel. Unu mag volg fa Masra, den man kon leri unu taki na Kristus. Leisi. Yu leisi gi mi a ini, wo piki direct. Gi mi a ini, ya, a ini 28. On ten den panya, on ten na a ten san den panya, dati na a vraag fu yu. Baka Kristus, yu sabi 70 yari baka Kristus, 70 yari baka di Kristus opo gwe na kba na loktu. A ben taigi den wan sani. Èn dati feni presi. Den lai den ini boto leki disi, tyari go na Curaçao, Aruba, Martinique, Guadeloupe, Sranan, La Guyane, kari go moro presi leki Cuba, ala den presi. Na a sem nasi panya na ini ala den foku fu grontapu. Dati wi leisi. Noord, zuid, west, oost, ala den presi den panya de. Omdat fu san? Omdat doro desobedience, den no wani arki na a sten. Tide eigenlijk na a sabat dei, den mus arki na a sten èn du mee na a sabat dei. Den taki no, un o go sidon ini sonde kerki, tamara luku den sma fu un nasi. Tamara yu kan teke yu ain dan yu luku den, den span den kerki. On sama e begi moro blakaman a grontapu, toch so den ten a ini a ghetto ete. Dati wani taki wan sani e go fowtu. Efu un e begi, Sneisi no e begi enke un, hè. Un na a nasi di e moro begi a grontapu, ma omdat un e aliki a sten fu a moro hei Gadu, wi de a ondoo te leki now. Dus yu yere on ten den panya, den Europeaan panya un. Oké, seti yu tori, un de dya. Dus den Europeaan panya un nanga slavenscheep. Dus eigenlijk den blakaman di de dyaso, mi gaan baala, a sani ya na kik, a sani na ernstig un de, a blakaman namo na a enigste nasi, te yu e taigi den taki a ini feti un de, dan den e si a feti kon enke wan pee goon. A no pee un de, dan ernstig sani un de, a serieuze sani un de. Yu si, mi o gi yu wan wet. Yu feni taki yu sabi a tru, mi o gi yu wan wet san a moro hei wani un de. Gi mi fa wan manengee musu dorei, san na a decoration di a gi wan manengee. San yu mu de, san yu á mu du moro, Gadu ati bon o de a yu tapu go doo, efu yu kan go so doo, èn yu o tan a bodem go doo, a dati a moro hei wani taki. Wi o gi yu en fu kan lefti yu op baka, bika yu a un baala. Wi e taki tegen yu, wi o lefti yu op kon baka anga den scripture ya. Aliki fa wan manengee musu dorei, 21. Amen. Leviticus 21 vers 5. A ini a wetbuku wi e leisi gi yu ya. Den feifi eerste buku fu a Bijbel den e kai den Torah. Ne na a Torah, den feifi eerste buku. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Den buku ape na Torah den e kai den, wetbuku. Leisi. Den no musu koti den hene wiri meki densrefi abi piri ede. San den manengee fu Israel, mi e taki gi den taa nasi, den manengee fu Israel, den blakaman, san den á mu du? Den no musu koti den hene wiri meki densrefi abi piri ede. Yu á mu piri ede benki anga bigi. A den tyari doo yu sikin buba, manengee fu Israel, blakaman anga ingi, no mag du so. Den taki no, wi o du so, a wan modo. Yu e kai en modo, a moro hei wan e kai en sondu. Yu volg, yu kai en a wan modo, mi e skeri, mi e teiken na mi ede, a sondu, yu á mag meki pii peesi a yu ede. Yu kan koti enke fa a de ape, a bun. A fowtu. Ma efu a doo yu sikin, no wan uwii á de a yu ede moo, a Bijbel taki wi á mag du so. Leisi. Den no musu krabu den huku fu den barba puru. San den blakaman anga den ingi no mag du, a interdit, yu á mag du en, a interdit, yu á mag. Den no musu krabu den huku fu den barba puru. Aliki, san a taki? Den no musu krabu den huku fu den barba puru. Yu á mu kai krabu den baiba uku puu. Saide meke yu e krabu ala yu baiba benki? A mostai e taki yu e kai en a modo, yu e kai en style. A mostai e kai en sondu. Meke mi gi yu wan taa toli fu weti uwii. Te yu baiba e kisi weti uwii. Yere san a moro hei wani taki, yu e gi uwii kon weti. Yere san a moro hei wani taki. Gi mi en, a ini Spreuken 16, vers 31. Aliki taki weti uwii na glori, na bigi nen, na te den fende yu a ini a righteous pasi. Arki. Spreuken 16 vers 31. Da weti ede de wan kroon fu glori. Da weti, luku mi gaan baala, ma abi weti uwii. Yu o yere on ten a de wan glori. On ten a de wan glori. Da weti ede de wan kroon fu glori. Da weti ede de wan kroon fu glori, na bigi nen. Enke fa un leisi gi taki Yesus Kristus baiba anga en ede uwii ben weti, a ben wan bigi kel, wisdom. Koniman, leisi. Efu den feni en tapu da pasi fu gerechtigheid. On ten yu o fende anga, on ten yu o abi glori. Efu den feni en na da pasi fu gerechtigheid. Yu sabi taki efu yu baiba kon weti, ma den kisi yu e booko go a ini wan osu, wan man anga wan weti barba, den o mishandel yu èn yu o kisi sen. A taki te den kisi yu anga, te yu abi weti uwii, weti barba, na Na ini gerechtigheid. Te den fende yu a ini gerechtigheid. Gerechtigheid dati na no wan tra sani wi enke den wet. Leisi, o leisi san gerechtigheid gi yu. O leisi san gerechtigheid gi yu. Wi de ya so fu pe, un de ya fu taigi den sama fu un ernstig. Sama wani joke, meki a meki joke. A musu tan yu ede, a e kon baka, a no e kon meki peace anga peace. A e kon meki war anga den nasi di ben de en nasi. Dati wi e leisi. A e kon meki war. Sama ben poti wan safo go baka ini safo volgens a Bijbel. Leisi. Deuteronomium 6 vers 27. Aliki. En yu sa de rechtvaardig efu yu hori en du ala en komanderi. On ten wan sama o de rechtvaardig? Efu yu du en hori ala en komanderi. Na efu yu holi en du ala en komanderi. Wes nownow ya so yu á be sabi. Tide yu leli fu sabi taki efu yu kaabu yu Bijbel taa leisi, ne a moo hei wan manpikin kon a dede, ne a fende yu so, yu mag dede. Volgens a Bijbel wi e leisi gi yu. Wi e poti wataa a ini a win. Wi o taigi yu enke fa a de, den sani ya yu o yee a keliki. Leisi. Soleki a ben komanderi wi. A ben komanderi wi fu fika un bai baka go. A sani di a mus taigi wi. Yu sabi san pasa anga wi di den kon a ini saafu, slavenschip. Wi e gi yu histori. Fosi saafu ten, ini saafu ten, baka saafu ten. Di den kisi yu opa anga yu oma, poti den a ini boto, den manengee san den du anga den, den kaabu ala den ede uwii fu den towe. Den kaabu den gaan bigi baiba fu den man towe, den opa fu mi anga yu. Den kan go tyeki en, histori mi e gi yu. Den kaabu den baiba fu den man towe, fu saide, san a baiba du? San a ede uwii fu a man du, omdat den sa taki wi na Dyu sama, da den kaabu ala den baiba fu den man towe. Den kaabu den baiba anga den ede uwii fu den opa fu mi anga yu towe. Tijdens slavernij, fosi den go ini boto. Den sani san wi e taigi yu ya, no wan wetiman ná o taigi yu en. A buku ya a ná wetiman buku, a buku ya na histori buku. Histori, na ape yu o go fende fa den opa fi yu ben de kownu, ná a ini a Kebra Negast, a ná a ini a moslim buku, a ná a ini den wikiti buku fu den Sneisi. Yu o fende fa den gaansama fi yu ben de kownu. A ini ya namo wi o leisi gi yu fa den gaansama fi yu ben de kownu. Wi o leisi King Salomo. King Salomo, a Yesus Kristus gaan opa. Leisi gi mi en. Hooglied 1 vers 1. King Salomo ben komoto fu a sem tra nasi enke yu. Wi o leisi fa a ben sidon efu a man ben wan wetiman, efu a man ben wan Arabier. Wi o leisi san sikiifi a ini a buku gi yu. Èn efu yu abi vraag, yu mag aksi den vraag fi yu, bika na fu yu ede meke u de ya. Bika Sneisi ná o du en gi yu, Yampanesi ná o du en gi yu, Tanasi ná o du en gi yu, wi na yu baala, wi o du en gi yu. Sama ná e pai yu fu kon taki yu abi wan kroon fu glori fu kisi te wi de ya moo. San na yu vraag, mi baala? Meke mi leisi King Salomo gi yu fosi. Gi mi King Salomo, yu abi en? Hooglied 1. Hooglied 1 vers 1. Aliki, aliki King Salomo. Bika a abi blakaman a ini Soolan, a ini Saanan, den man e bleach den sikin kon krin. Yu á meke den artist koli yu, den sa taki yu a gaan sama o. Ma den artist ape á poi fulu yu, ma den moo pikin wan a yu baka. Yu á mag koti en. Yu e si a ya, yu e si a ya. Wan dei ya. Disi a ná wataa, disi a wan ster mi poti. Ya so. Oké, ma san na a vraag? Wi á mag koti en, a Beibel taki wi á mag du en, wi á mag poti tatuage. Te yu frow dede. No, wi á kaba anga tatuage, bika den man o si en, den o si en enke wan voorbeeld fu den go du. A vraag na, saide meke yu á du wan tatu? San yu e preiki ya, mi o du en. Yu o du en? Fu saide yu o du en? Fu saide yu o du en? Ma dati yu e aksi a vraag koni. Yu mus aksi a vraag koni. On ten yu du en? On ten yu, on mi o du en, mi sa taki yu. Bruto e du en, dan mi kan du en. On ten mi du en, on ten mi poti den tatuage, on ten mi poti en. Dati na a vraag di mi aksi. Dati na a vraag di mi aksi. Na este, na bifo mi sabi a tuu ya. Fosi mi kon sabi a tuu di mi de a ini ya, ne mi poti den tatuage. Dati na, kon, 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 dati na a vraag. Yu á kaba, yu á kaba. On ten mi poti den tatuage? Wi á mag koti u sikin, wi á mag poti tatuage. Ma mi á ben sabi ete. Di mi kon sabi, mi á o poti wan kon na en tapu moo. Dati na a sani. Mi ná o poti wan kon na en tapu moo. Èn di mi poti en ya kaba, mi ná o go teke wan masin kon puu mi en puu. Yu sabi toch? Kon, yee King Salomo, yee King Salomo. Hooglied 1 vers 1. Yee san King Salomo sidon right. Efu King Salomo na ben wan bakra, efu na wan Arabi. A ná hard, yee. Disi na hard speech. Disi na reality. Yee, leisi. Hooglied 1 vers 1. Da moro bun singi disi de fu Salomo. Dus Salomo na ben wan muzikant, na ben wan populair pokuman a ini en ten. Enke fa yu e yee Aita, enke fa yu e yee Jah Youth, enke fa yu e yee, kai gi mi Prince Koloni, Prince G, ala den man. Dus yee, Salomo a ini en ten a ben de wan king plus wan singiman. Leisi. Vers 5. Mi blaka ma mi moi. San King Salomo taki? Mi blaka ma mi moi. Enke mi baala ya so, na so King Salomo, enke mi baala, enke mi, a King Salomo taki. Mi blaka ma mi moi. King Salomo, Yesus Kristus opa, taki mi blaka ma mi moi. San du en meke a blaka? Bikasi da son ben bron mi. San ben bron mi? Da son ben bron mi. Da son ben bron Salomo, ne a kon blaka. Kon mi sori yu wan sani. A Sambowan baka, a nái kon baka. Te Sambowan baka, mi gaan baala, a baka a nái kon baka. King Salomo, san a taki? Bikasi den son ben bron mi. Leisi. Vers 5, no luku na mi tapu bikasi mi blaka. Dus, enke leki a sani san yu e si ya so. Bikasi den son ben bron mi. Na Sambowan King Salomo, ne a kon baka. Dus Salomo na ben wan blakaman, a ná ben wan baka. Saide meke te den teiken en gi yu a ini den buku, anga den felon den e teiken wan wetiman. A Beibel e taki wan taa sani, èn den kelikiman fu sonde nái leli den sani di wi e leli ya. Sikoo dya u leli den sani, den leli taki a wi srefi. Saide meke wi e fanya den? Omdat den man seli wi uit. Bika yu na a nasi fu Israel, èn yu ná abi neks fu du, neks. No wan sani yu ná abi fu du anga a keliki fu Roma. A keliki fu Roma, ne en meke sonde keliki. Ma di Gado seni yu kon a goontapu, ma taki a seni yu fu kon feti. Ma ala leisi te wi e preiki, wi e feti den man. Oké, oké. No, ala leisi. Wi corrigeer. Ma un sabi den keliki, ma e feti den. No, aliki, aliki, aliki. Yo, mi baala, yu abi wan vraag, yu mu meke. Baala, aliki, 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 yu, aliki, baala, aliki. Yu abi tu fiti, baala, voorbeeld. Èn den man e kii sama, den man e booko oso, den man e du ala sortu sani. Yu no e bali den man. Gi mi, gi mi. Wakti, wakti, wakti. Oye, oye. Wakti, wakti. Corrigeer den man ya ini wan taa fasi, ma na a model ya. Den man ya, da yu e lesipeki den. Weno. Den na a model di. Weno, den man ya, yu e lesipeki den. Ma noiti wan dei yu tapu en, wan dei yu. Cool down, cool down, cool down. Mi e fusutan yu, mi e fusutan yu. Aliki, meki mi corrigeer yu. Aliki, da yu gwe. Aliki, meki mi corrigeer yu. Aliki, meki mi corrigeer yu. Yu, mi anga yu, den man poti yu saafu, saafu. A keliki fu Roma kii den gaansama fu den, anga den gaansama fu den. Den kan so yere. Anga a how, anga a how, den kon na kruis, anga a how, anga a how. Predikant, a man kon a Trinidad, a wan rasta trui a man e taki. A man e taki wan sani kon gi mi, na Bob Marley. Omdat a man sabi taki den man taki taki. Taigi mi, taigi mi san na a nasi fu komoto. Dan saide meke yu e taki about wan sani san yu á sabi neks. Dus now yu de rustig, dan yu aliki san wi e leli, yu e bun fini san wi e leli. A moo hei wan taki, sama o kon op gi mi, tegen de evildoers. De evildoers, gi mi en, gi mi en, gi mi en. De evildoers, na den sama di kii den opa anga den oma fu mi. A keliki fu Roma, mi ná abi neks fu du anga den. Den kii mi opa anga mi oma, den san den du, a uit a keliki fu Roma, Volle Evangelie ontstaan, EBG ontstaan, Baptist ontstaan, a Roma fu keliki, a keliki fu Roma, 350 yali baka di Kristus, a keliki de ontstaan. Wi e feti keliki, ma wi e bali den fu den wickedness di den e du, sama moni di den e du. Ya, di na evildoer. A ini Psalm 94 vers 16. Aliki san a Most High taki. Uma ya so gi a righteous judgment gi. Yesi? Leisi. Psalm 94 vers 16. Aliki san Psalm 94 vers 16 taki. Disi na san a buku taki, wi o taki san den Kresten wani yee. Wi á de ya so fu taki san pii. Wi de ya fu taki a righteous. Leisi. Suma sa opo against den suma disi wroko ogri? Un yee san a taki, sama na a sama di sa opo gi mi? Gado e aksi, sama sa opo gi mi tegen den sama di e du ogri? Wel, efu yu e suku sama frow, ma yu e kai yuseefi pastor, na ogri yu e du, yu á mag siibi anga wan taa man frow, a buku ya taki. Yu á mag teke a moni fu den pooti sama, want a nái kon foro a ini a Beibel, no wan peesi yu á poi leisi taki yu mag poti pinda a fasi di den e poti. A á de, yu á o fende en no wan peesi, a á sikiifi. A á sikiifi a no wan peesi fu sama poti moni ala sonde, a á sikiifi. Èn efu mi si wan sama e du en, ma a holi a Beibel a ini en ana, mi mag bali en, bika mi na a wowtuman fu a Most High. Mi na wowkoman fu a Most High, mi mag taigi a sama taki a sani san yu e du de, a á sikiifi a ini a Beibel. Wel, efu yu o piki wan moni fu go du wan bepaalde wooko a ini a liba ini, dan yu kan kai den biibiwan fi yu di yu anga den de, taki ei, ala u poti oli yere, u o go a so wan presi. Ma a ná ala sonde. Taki a buku e taki en. Yu e volg mi? A buku e taki a bowsaki. A taki, sama o opo taampu gi mi against den evildoers. Den evildoers na den sama san e leli den nasi fu den moo ondoo. Sama de gi moo baakaman a goontapu. Keliki lai a ini den ghetto pe u e tan. Zodanig. Ma a moo u e kii useefi, a moo u e roof, a moo den meisje fu wi nanga den frow, den tante disi fu wi, a now den e poti den skin na doo enke. Te a wetiman kon a Europa, den si wan blaka meid, dan a taki wow, na dya mi mu de. Terwijl pari a nái fende den sowtu systeem de. Ma te a kon a gron ya so na wi de a ondoo, den sisa fu wi e tan ape taki u fu seli den skin eti. Saide meke mi di e si a sani taki mi nasi e go nanga baka, mi á mag opo èn taki? A Beibel gi mi a pasi fu taki. Èn dede seefi mi á e feele te mi e taki, omdat san nen. A spiritu di de a ini mi na a sen spiritu fu den voorouders fu mi. Yu si? Leisi. Yu abi en? Yesaya 8 vers 20 taki. Yesaya 8 vers 20. Aha. Go na da wet nanga da kotoigi. Go na a wet anga a kotoigi. Efu wan sama kon opo a Beibel gi yu fu leisi en, san a mu du? Go na da wet nanga da kotoigi. Dus iniwan sama di o leisi a Beibel gi yu, a mu go na a wet anga a kotoigi. Efu wan pastor kon na yu, mi gaan baala, ma a taki a Yesus lobi yu, dan mi o leisi gi yu. Yes, a mu go. Go na da wet nanga da kotoigi. Èn san a wet e taki fu a dei di u de a ini, a taki na a dei ya na a holy day, na a santa dei. Èn den aksi a man taki pe sonde skrifi ini a Beibel, èn a man piki yu anga a Beibel, a man piki yu anga en mofu. Leisi. Efu den no taki nanga da wortu disi. Efu wan man kon a yu anga a Beibel a ini en ana, ma a nái leisi anga a wetbuku. Aliki. A de bikasi leti no de na den ini. San de a ini den, efu wan man kon anga a Beibel a ini en ana, ma a leisi about a wet. San de a ini a man? Leti no de na den ini. Righteousness no de a ini a man. Leti no de a ini a man. A man no abi a righteous a ini en. Efu a no man leisi anga den wortu di mi e leisi uit a buku ya, righteousness no de a ini a man. Yu no abi fu volg a man. Dati a Beibel taki. Leisi. 1 Petrus 4 vers 11. Aliki. Efu wan man sa taki, meki en taki leki den wortu komopo fu Gado. Dus iniwan man san o taki, a mu taki precies enke den wortu san sikiifi komoto a buku ya. No wan fu den man á kan soi yu pe sonde sikiifi a ini a Beibel. No wan fu den man á sa soi yu pe a sikiifi taki yu mu poti wan gaan bigi kruis a fesi fu a keliki. No wan sama á kon soi yu. No wan fu den man á kon soi yu a sani de. Ma den man e du en go doo telkens weer. Uman ya o leisi gi yu uit a buku. Leisi. Yeremia 5 vers 26. Bikasi na mindri fu mi pipel den feni takruman. A mindri fu a blaka pipel di den e kai Israel, takuu sama de. Sama de takuu sama di de. Den takuu sama, na den sama san e leli den sama fu wi wickedness, fa fu haat Gadu, fa fu tegen Gadu. Takuu sama de, yesi, den takuu sama e du. Aliki. Den luru, soleki na suma disi seti den trapu. Den luru enke wan sama san e seti kaapa, na a precies so den man e lulu fu teke den moni, fu teke den gudu fu den pooti sama. Den pooti sama e tyai a 10 euro ala yuu, go poti 50 euro ala yuu. A man na Hilux sama wani rei. Arki. Den seti wan trapu èn den kisi libisuma. Den seti wan trapu èn kisi libisama. A ná taa sani den e kisi, a den baaka baala fu mi anga yu den e kisi. Omdat sani, yu di o taki tegen den sani ya, den man feni taki wi e tegen, wi e tegen no wan man. Wi e taki den ogii di den man e du. Wi e taki a righteousness di den man, wi e taki about the unrighteousness di den man e du. Yu si, èn den man e haat a systeem. Leisi. Leki wan koi disi de furu nanga fowru. Leki wan koi di furu anga fowru. So den oso de furu nanga kori. So den oso fu den sama de furu anga koli. Yu si? So den oso fu den sama de furu anga koli. Yeah. Den pastor, den bishop, ala den. A so den oso fu den furu anga koli, anga lei, a dati a Beibel taki. Èn efu a Beibel taki, mi mag taki en frei. Yu si? Wi o leli den sama fu sabi sama na den taki den komoto fu a nasi fu Israel. Want den e taigi yu taki Gadu kon gi ala sama. Gadu á kon gi ala sama, a kon gi den blakaman, den blakaman, den blakaman, den blakaman sa kon ya anga boto. A den sama ape na Israel, volgens a Beibel. A ná kon gi ala sama, a kon gi den Israeli, Ndyuka, Pamaka, Kotika, Aluku, Kwinti, kai kon, ala den taawan di mi e kai den nen, na den na Israel, volgens a Beibel. Den origineel nen volgens a Beibel. Èn dati u kon proof. Dati u kon proof, èn u kan proof ala sani kiin. Ala san u e taki ya, u e proof en. A daarom wi e feele, u e leisi uit a Beibel. Yu si? Leisi. Kolosi 2 vers 8. Arki bun, blakaman nanga ingi. San a taki, den blakaman, u arki bun. Leisi. Luku bun, sodati no wan suma kori unu nanga libisuma koni. Fa a taki, un mus luku? Luku bun, sodati no wan suma kori unu nanga libisuma koni, nanga soso badrigi. Blakaman, luku bun, sodati no wan sama kori yu anga den lei fu den, anga den lei leli fu den. Altijd te den man abi wan sani fu du, den e teki boto go a ini a liba, na ape den sama e tan faawe, ya man. Ape den sama de faawe a ini a liba, tyai omen lei go fiingi gi den, èn san e pasa, wi e fee baasa sani hulu. Wi e suku fu sabi, wi e leisi, wi e suku fu sabi neks. Wi e teki den lei biibi, enke Noël, enke ala den wicked feestdei fu den. Terwijl wi na Dyu sama, wi abi wi eigi kulturu, san wi mu live up. Efu yu e live wan taa man kulturu up, wani taki yu o de saafu gi a man. Na a man mu leli yu fa den e dini en kulturu. Na a man mu leli yu fa den e dini du fu en gadu. Yu si? Dus, yu no man live wan taa man kulturu up, dan yu abi wan kulturu. Leisi. Mattheüs 7 vers 15. Arki san Mattheüs 7 vers 15 taki. Leisi. Luku bun nanga den falsi profeiti. Luku bun anga den falsi profeiti. Luku bun anga den falsi leriman. Luku bun anga den falsi profeiti. Dati a Bijbel taki. Leisi. Disi den kon na unu e weri skapu buba. Den e kon a wi, dan den e weri skapu buba. Den no abi a leti a ini den. Den e kon a wi, ma anga skapu buba den e kon. Den no e leisi a waarheid gi yu. Den no e leisi a tuu gi yu. Luku bun anga den falsi leriman. Bika den e weri skapu buba. Leisi. Ma na ini den ati den de krasi wolof. Na ini den ati den man na krasi wolof. Den no e leli yu a waarheid. Den man na fu teke yu moni. Fu den man na fu leli yu wickedness. Bika den wicked enke hel. A daarom meke den e leli yu lei. Daarom meke den e leli yu poli. Luku bun anga den. Leisi. Un sa sabi den nanga den froktu. Wi o sabi den falsi leriman anga den froktu fu den. Te den kon wan peesi na bo no man meke awa, wan awa bo no man meke peesi na. Nanga a froktu fu den. Wi di taampu ya, yu o sabi wi anga wi froktu. Efu na tuu wi e leli, efu na lei wi e leli, yu o sabi wi efu yu luku, efu na haat wi e preiki tegen taa nasi, efu yu luku na wi, yu o sabi dati. Yu sabi? A de ete? Leisi. 2 Korintiërs 11 vers 13. San a taki? Bikasi den falsi apostel, bedrigi wrokoman, disi kenki densrefi fu gersi apostel fu Kristus. Dus den e kenki denseefi fu kon toon man fu leti, ma den á poi toon man fu leti, omdat leti á de a ini den. Yu no man pee kibii enke leti de a ini yu, dan a á de. A Beibel taigi yu taki na falsi leriman fu Kristus, den e lei gi Kristus. Wan man fu Kristus te a kon, a o taigi yu den wet san sikiifi. Tide na a sabat dei, a moo hei dei fu a wiki. Wi á mag wooko na a dei ya. Wi á mag seni na a dei ya. Wi á mag bai na a dei ya. A dei ya na fu gather together. Enke blakaman anga ingi èn leri about a wet fu a Most High. Leisi. Leisi. Èn disi no de wan ferwondru sani. Bikasi Satan ensrefi kenki fu gersi wan engel fu leti. Oké, a devil di biibi Satan seefi e kenki fu kon toon wan engel fu leti. A e meke yu denki taki na wan engel fu leti de ape. Maar efu yu abi den wet ya so, yu o man fusutan taki na wan engel fu leti, na wan engel fu dungu. Dati meke den wookoman fi enseefi e du a sem sani de. Yu si? Leisi. Vers 15, fu dati ede, a no de wan bigi sani efu wan dinari srefi ben kenki fu gersi dinari fu gerechtigheid. Mi sisa, yu abi wan sani? Yu abi wan vraag? Oké, a bun dan. Leisi. Jeremia 23 vers 31. Jeremia 23 vers 31, leisi. Luku, mi de agensi den profeiti disi gebruiki den tongo èn taki a taki, so Masra de taki. Wel, arki no, blakaman anga ingi. Blakaman anga ingi na a nasi di e moo buuse a wet fu a moo hei wan. A wet fu a moo hei wan na fu gi libi, a ná fu poti yu a saafu, na fu meke yu fri. Maar enke fa wi e leisi ya about yu á mag wooko na a dei ya, yu á mag bai, yu á mag seli na a dei. Gadu gi yu 6 dei langa fi yu du ala san yu abi fu du. Maar a yu zaak efu yu wani wooko, a yu zaak efu yu wani seli, dati a nái du mi neks. A yu zaak, a yu libi. Ma wi o leisi gi yu namo taki a so a Most High taki, efu yu wani kisi a kingdom di e kon. Ma efu yu wani hustle, efu yu wani rei, efu yu wani seli, dati a yu zaak, a ná mi probleem. Yu si? Wel, a den sama di wani yee en, ke den yee en, efu den á wani tu, ke den tapu den yesi. Dati na a toli. Mi wooko. A ná u taki sama á mu wooko tide. Gi den san Gadu taki, want na Gadu san kande iseefi sabi en. Yu abi wan Beibel na yu osu. Yu abi wan Beibel na yu osu. Gi den san Gadu taki. Da yu kan yee a tekst pe yu e leisi gi den. Kuma ya so wi o taki san sama wani yee, wi o taki san Gadu taigi u fu taki. Yu si? A dati wi o taki. Efu a na Gadu taigi yu fu taki, dan un tapu a Bijbel, dan un taki nanga un eigi wortu, na kan san skrifi ya so, den ouder fu mi nanga yu. Den ouder fu mi nanga yu skrifi san a buku ya. Leisi gi den a ini san a sabat, san wan mag du, omeni dei yu mus wroko. A sabat e taigi yu about wan sani. Mi baala, yu sabi sowtu nasi yu come from, a nasi fu yu, yu sabi en, dati wi e leli den sama ya. Yu sabi a nasi fu yu? Kan kon krosbei, a wi de ya so gi den blakaman nanga den ingi. Wi e leisi uit a Bijbel, yu kan kon krosbei, no frede. Wi de ya so fu yu ede. Yu sabi a nasi san yu come from, a nasi fu yu, a rutu fu yu, den bigisma fu yu. Den kmoto uit wan nasi, yu sabi en? Yu sabi en. Wi o leisi gi yu uit a Bijbel sowtu nasi na yu. Leisi about a sabat fosi. Want fa wi e leisi taki sama á mag wooko, a kon unu sidon nyan te un ben fu. No, a sani di wi e du de na a sani di e meke Gadu e sitaafu un nog steeds. Bika a taki a dei ya un mu du ala un sani op tijd, solanga a dei ya doo, dan un meke en frei gi a moo hei wan. Dati a buku taki. Èn mi o taki wan sani fi yu piisii, fu di mi taki, eya man, yu e taki bun. No, mi o taki san di sikiifi ya. Yu o piisii, efu yu á o piisii, dati fika gi yu. A i sa, yu si, leisi. Membre da sabat dei. San Gadu, san a moo hei Gadu taki un mu du, san un mu membre, a sonde na feeda, sowtu dei. Membre da sabat dei. Pull up en taanga meke ala den sama yee, efu na mi sidon nyan te mi bee fu, ne mi taigi den wan sani. Leisi san a taki. Membre da sabat dei. Membre a sabat dei. Pakisei en. Dus te kon den wooko yu mu sabi kaba taki, ei, a sabat e krosbei. A moo hei dei fu a wiki. Disi de, tide na a seibin dei fu a wiki eigenlijk. Volgens a Bijbel. Tide na a zevende dag, tamaa sonde na a fosi dei, monde na a fosi wooko dei. Volgens a Bijbel, wi e gi histori, want den sani ya yu á sabi den. Yu na blanko, yu e volg go doo, yu á sabi neks. Leisi. Exodus 31 vers 16. Exodus 31 vers 16. Aliki, fa a mu holi. Fu dati ede, den pikin fu Israel sa hori da sabat. Sama, den sama di mu holi a sabat? Den pikin fu Israel. Den Yapanesi? Den pikin fu Israel. A den Sinesi? Den pikin fu Israel. Den pikin fu Israel. Yu blakaman di stampu e abi a boto lon seli sandai lontu ya. Yu na Israel volgens a Bijbel. San wani taki Israel, yu na a moo hei nasi di e bestaan a ini goontapu. Na omdat na slavernij poti wi tyari doti. Fosi slavernij wi na be kownu, prins, prinses, den umanpikin fu wi. Yu si, ma slavernij poti u tyari bodem, tyari doti. Un na neks moo. Ala taa nasi e kai wi poubelle, diko, ghetto youth, ala den sowtu nen den e kai wi. Ma wi original nen, yee san a taki. Fu dati ede den pikin fu Israel sa hori da sabat. Leisi. Den nanga ala den baka den pikin. Den nanga sama mu holi a sabat? Den nanga ala den baka den pikin. Den nanga ala den bakaten pikin. Dus efu yu na bakaten pikin fu Israel, yu owktu mu holi a sabat. Bakadati efu yu á wani holi en, a yu zaak. Yu o dede, ye, yu o dede. Bika a Most High o judge yu anga wan hebi kuutu. Dati a pe yu á poi escape gi en. Yu kan escape gi mi, yu kan lon gi mi, ma wan hebi kuutu e kon. Èn mi o leisi puur. Mi e poti wataa a ini den sani san mi e taki, mi e taki puur. Yu si, a Most High taki dati. Den kai a Most High taki, Gadu lobi ala sama. No, Gadu a wan man fu war, Gadu a wan man fu judgment, Gadu a wan man san o kii yu dadelijk efu yu á aliki. Leisi. A de wan marki na mindri fu mi nanga den pikin fu Israel. Dus eigenlijk a te yu o holi a sabat, dan a o de wan maiki fu libisama kan sabi taki, ei, den sama di e holi a sabat, o, a den Israeliti sama. A so den o sabi taki yu na Israel, èn na so a Most High o opo doo gi yu, èn na so yu o komoto a ini katibo fu go baka a ini yu kondee, yu motherland, Jerusalem. Bika na ape a libi fu tego o de, a dati a Bijbel e leli yu. Yu si? Leisi. Wi o leisi gi yu wan sama di ben gwenti fu booko a sabat. Si a sabat enke wan lawlaw dei, enke wan wisiwasi dei. Wi o leisi gi yu san den ben mu du anga so wan sama a ini a. Uman ya ná o du en a ini a ten ya. Ma Yesus tyai kon baka, a o du en werkelijk. Leisi san yu ben mu du anga wan sama san á ben wani respeki a sabat, san á ben wani observeri a sabat. Leisi. Numeri 15 vers 1, vers 32. Ye, disi na a judgment fu wan sama san e booko a sabat volgens a Bijbel. San Gadu o du anga a sama de. Èn di den pikin fu Israel ben de na ini da woestijn, den ben feni wan man disi ben piki udu na da sabat. A sowtu dei a man ben e piki udu? Na da sabat. Leisi. Èn den suma disi ben feni da man di ben piki udu. Leisi. Ben tyari en kon na Moses nanga Aaron, nanga da heri kon makandra. Èn den ben hori en na ini dungru oso. Bikasi den no ben yere san den musu du nanga en. Leisi. Vers 35. A Masra ben taki gi Moses taki: Fu tru, un musu kiri da man. Sanede den kiri a man? Omdat a ben e piki udu na a sabat. Terwijl a ben abi feeda nanga ala den taa dei fu a piki a udu. A na yu mma e dede, a na yu pikin e dede, taki yu lon go faya wataa gi en, yu e go boli na a dei de. A dei ya, yu e prepareri yu nyanyan, wan pikin sani fi yu baka fi yu nyan. Te a dei ya, solanga a sani saka, te a saka kaba, dan yu kan boli baka frei, yu kan leti yu faya baka frei. Efu a na yu uman e dede gbagbagbagba, efu yu pikin e dede, yu mus faya wan sani gi en fu a nyan. Yu e boli na a dei ya. Yu e go piki udu na a dei ya fu boli. Yu e boli senten fosi a sani saka eside. Tide te a sani saka baka, dan yu e boli baka. Maar efu yu e haat a wet ya, mi taki ete wan leisi, un man ya so na wookoman fa mi o hei wan. Wan o kon bada a wet poti a ini sama, o leisi gi yu, a yuseefi mus opo yu ati dan yu teki en, a moo makkelijk te yuseefi opo yu ati. Te yu opo yu ati, dan yuseefi sabi fu saide yu opo yu ati. Maar mi o leisi gi yu namo. Mi wooko na fu leisi gi yu. A how di o kai, a ná o kai a mi anga yu tapu. A yu wawan tapu a o kai, dati na a toli. Leisi. Nehemia 13 vers 15. Na den dei dati mi ben si son suma na ini Juda. Dus a ini den dei a fesi fosi un kon a ini slavernij, wan sani ben pasa, yee san pasa. Disi ben wroko na ini den worpers na da Sabat. Dus na a Sabat dei den sama ben e wooko, den Israeliti sama den ben e wooko constant tapu a dei. Den taki na u man ya de anga neks anga Gadu, sowtu Gadu, Gadu a wetiman, Gadu a disi, Gadu a dati, yee san pasa anga den. Èn den ben koti den gron, èn den ben lai den buriki. Dus a sem sani san den sama fu un e du ya, den ben gwenti den kaba fu fiksi en te fosi saafu ten. Daarom meke den kon anga saafu a ini boto, anga ini saafu boto. Yee san a taki moo faawe. Èn den ben tyari wini nanga druifi nanga figa. Dus den ben e wooko na a Sabat dei constant enke fa den si den e wooko ya, leisi. Nanga ala sortu lai kon na ini Jerusalem. Den ben e tyai lai go, den ben e tyai lai kon, den ben e seli, den ben e exporteer, den ben e du omen sani, leisi. Èn mi ben warskow den, na da dei disi den ben seri den nyanyan sani. Ya so na profeiti Nehemia warskow den taki, ei, a sani di mi si un e du ya, wasi un, taigi un e booko wet fu a moo hei Gadu. Disi na wet a moo hei Gadu gi un. Èn a wet libisama á lobi. A ini a foto di un e tan, efu yu rei pasa 50, den de skowtu kisi yu, a ini a foto, a ini a seti senter, den man naki yu wan butu. Dati na a wet fu a kondee. Efu yu e rei taanga pasa a norm di den poti, a wet di den poti, den man naki yu wan butu. Wel, na a sem fasi Gadu gi un wet. Wet na poti yu a ini orde. Efu yu e wooko a la mairie, den man taigi yu taki na blow yu mus wei a dei ya, ne yu wei taya, a bika yu á wani wooko, a bika yu wani den man schorsi yu. A dati na a sani. Dus Gadu gi un wet. A taki moo faawe, leisi. Dan mi ben kasi den fesiman fu Juda. Dus a man kasi den fesiman fu Juda, a kasi den fesiman fu den blakaman, èn na a sem sani un e du ya. Un e bali den baala fu wi, taki constant booko a Sabat. Dati de a Most High o judge un dadelijk. Un e si den judgment e kon dadelijk. Leisi. Èn mi ben taki gi den taki, sortu ogri sani de disi dati un ben du, èn luku na da Sabat leki ini wan tra dei. Dus un yee blakaman anga ingi, wan sama di e booko a wet, a Bijbel kai en ogri, a wan ogri sani, a wan wickedness. Efu yu e booko a Sabat, na wan evil spirit de a ini yu. Bika yu á lobi a moo hei Gadu. Want efu yu lobi a moo hei Gadu, yu o teke keri fu en komanderi. Gi mi a ini Apokrifa, yu abi Apokrifa. Want den man e taigi yu, den man e taigi yu teke Apokrifa. Leisi a ini Apokrifa, yu abi Apokrifa. Un leisi a ini Apokrifa gi yu san na biibi, san wani taki biibi. Want mi e biibi baa, mi e biibi baa. O yee, o aliki san na biibi, un man ya o leisi gi yu san na biibi. Un no, mi á e spaar gi no wan sama, mi e taigi yu pure waarheid. Leisi a ini Sirak, Sirak 32, vers 24. Yu e aliki san den e kai biibi, want den taki mi e biibi, mi e biibi. Senten di un nyoni kon, yu o go kon a ini keliki, mi tu go kon a ini keliki. Maar now a ben de ten fu mi ain opo èn si a waarheid. Want efu yu taki yu e biibi a ini a skowtu ini, dan un o leisi gi yu a Bijbel ini. Sirak 32, vers 24. Gi den sama san taki den e biibi, mi e biibi baa, mi e biibi baa, un o leisi. Sirak 34, vers 24. A buku fu Sirak ya, wan fu den 14 buku di den wetiman puu uit a Bijbel, den man teki en puu a ini a original Bijbel di yu si un e leisi ya. Ma un man ya so o leisi gi yu a ini a buku. Disi ya na Apokrifa. San den taa nasi puu uit a Bijbel. Disi na 14 buku di a ini. San ben mu de a ini a original, da a Bijbel san yu abi a osu. Ma den man teki en puu fu a Bijbel. Un o leisi gi yu a ini wan na a Bijbel. Na ini ya so na a captivity fu den Griki sama. Di den man saafu wi. Leisi. He that believeth in the Lord taketh. A wan di taki a e biibi a ini Masra, a ini Engels un o leisi, mi e puu a ini Dyukanenge gi. Leisi. Taketh heed to the commandments. Teki en baka na a bigin. He that believeth in the Lord taketh heed to the commandments. A sama di taki a e biibi a ini Gadu ini, a e teke booko ede fu a wet. Leisi. And he that trusteth in him shall fare never the worse. A wan di taki a e biibi a ini a moo Gadu, noiti o si a moo wickedness. Dati wani taki te a dede, efu te a de a libi ya, a ná o si a moo wickedness. A de ete, leisi. There shall no evil happen unto him. No wan ogri sani o kon pasa nanga en. Dati a Bijbel taki. Teki en baka na bigin pisi san important gi mi na disi wan den sama e leisi. He that believeth in the Lord taketh heed to the commandment. Dus eigenlijk a sama di taki mi e biibi a ini Gadu, a o holi a sabat. Dus efu i si a e holi a sabat, a e lei eke. Eke wan fo. A man e lei. Efu a taki a e biibi a ini Gadu, a taki a o teke heed fu a wet. Èn wi e leisi. Wi e leisi. Wi e leisi gi uit a Bijbel. A sama di taki mi e biibi baa a ini Gadu, a taki yu o teke booko ede fu den wet. Yu o luku finifini san Gadu wani. Yu ná o luku san pastor wani, efu san wan fesiman wani. Efu yu e join nanga wan pastor san ná e leri yu a wet, a bika yu lobi ogri du, a bika yu lobi lei, èn Gadu o dyosi yu nanga en masal. Si, yu o gi mi en. 1 Johannes 2 vers 4. Uit a Bijbel wi leisi. 1 Johannes 2 vers 4. Aliki. Da suma disi taki dati, mi sabi en. Da suma san, sowtu sama nen? Da suma disi taki dati, mi sabi en. Efu wan man kon taigi yu taki mi sabi Gado, Gado na disi, Gado na dati, Gado na disi, yu e sa taki gi a sama ape. Ma a ná hori en komanderi. Efu wan sama kon taki a sabi Gado, ma a ná e holi Gado wet. A de wan leiman. Suma a de? A de wan leiman. A sama di taki a sabi Gado wet, a sabi Gado, ma a ná e holi a wet, yu sa taki a de. A de wan leiman. A sama di ná e holi a wet fu a moi wan man e taigi taki mi sabi Gado, a wan leiman, a e lei, a e lei, a wan leiman. Èn dati na den sama ini den ghetto wi di e klop, klop in de handje, haleluya, lolo, den e lei. Den sabi niks about a Bijbel ya. Den sabi niks about a wet. Yu si? Aliki, gi mi Johannes 4. Gi mi, oké. Aliki. Psalm 82 vers 2. Den no sabi, èn den no wani frustan. Den waka doro na ini dungru. Den waka doro a ini dungru. Den á sabi, en plus den á wani sabi. Den á wani yee, den á wani sabi. Den taki, tapu mofu meke mi du mi sani go doo. Dati na a sani ya, dati na blakaman so, ingi anga blakaman e libi. No, a ogii di den du, iti santi tapu en, iti doti tapu en, mi á du ogii ya, na wan ogii ala sama e du. A dati a Bijbel e leli ya. Dati a e leisi gi ya. Dati blakaman, a so den de. Yu si? Na so den blakaman de. Gi mi Psalm 83, man. Gi mi Psalm 83. Mi baka bala, yu na a nasi fu Israel. Den ouders fu yu na a nasi fu Israel. Èn so wani taki yu na wan nasi, wani taki yu abi wan kulturu. Enke fa den Faansiman de ya so, den abi wan dei pe den e firi, 14 juli. Na den gaansama sani. Enke fa yu si den e holi ala den wiki feestdei fu den, na den gaansama sani. Tu fu yu gaansama, na Israel den e kai en. Yu komoto fu wan fu den baka pikin fu Israel. Dati wani taki fosi saafu ten, yu na be kownu, den gaansama fu yu na be king. Ma baka saafu ten, un de tyari doti, un na neks moo. Daarom meke yu si den meisje fu wi, den frow fu wi, den nicht fu wi, den sisa fu wi, de nanga onderweer. San na onderweer? Na san fu wi ya ondoo koosi, a dati den e wei kon tapu straati. Dati a wetiman komoto a pari, te a si den, dan a e taki, wow, luku wan beti yongu, mi kan go nanga en yongu. Yu si? Terwijl un mu kon baka na a royal, wi na kownu, wi na prins, den umanpikin fu unu na be prinses, volgens a Bijbel. Yu si? Leisi. Psalm 83. Yu aliki san pasa nanga wi, mi baala. Koosube, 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 un kon ya fu yere, un kon ya fu yere. Koosube. Èn efu yu abi vraag, efu yu abi wan question, yu kan aksi mi, yu wani aksi. Kande wan sani de nanga yu ede di yu á fusutan, yu á sabi. Taki yu frei, wi o piki en, ala san wi e piki. Leisi. Psalm 83 vers 2. Pay attention, arki bun blakaman, arki bun. Disi na gi yu histori. Leisi. No tan tiri, o Gado, no hori yu freide. Èn no tan pii, o Gado. Bikasi, luku, yu feyanti meki dyugudyugu. Den feyanti fu a moi Gadu e meke dyugudyugu. Omdat fu saide Gadu no ferkisi den, a ferkisi yu nasi namo. Den e tan nasi e get mad, den e dyalusu. Omdat fu saide Gadu ferkisi yu wawan. Den e get mad, leisi. Èn den suma disi no lobi yu, den opo den ede. Den sama di á lobi a moi Gadu opo den ede. Yu o yee sama, den sama efu na blakaman, efu na Sneisi, yu o yee. Aliki. Den ben teki konirai against yu pipel. Den teki konirai fa den kan koti den ouders fu mi anga yu puu, fa den kan figi wi puu, fa den kan taki ei, den blakaman, den mu bestaan moo, den blakaman, un mu figi ala den puu. Yu si? Èn den rai against yu kibriwan. Leisi. Èn den rai against yu kibriwan. Den rai against yu kibriwan. Den rai against wi. Dati wani taki den kon makandii a ini wan gaan bigi saal. Den taki fa un kan koti den Saamaka, fa un kan koti den Dyuka, fa un kan koti den Pamaka, fa un kan figi den puu. Wi o sutu den vaccin, wi o sutu den disi, wi o du sani nanga den, wi o gi den keliki fu sonde, so dati den kan feegete den sama. Leisi. rai against yu kibriwan. Den rai against den kibriwan fu a morotiwan. Leisi. Èn den ben taki. Leisi. Vers 5. Den ben taki, kon meki wi poti den puru fu de wan nasi. Sodati den no sa membre da nen Israel moro. Fa den du en? Den tyari yu go a ini saafu. Enke ya, den tyari yu go so. Sodati wi á kan sabi moo sama wi. Anga boto, leisi, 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 no kumenti. Vers 15, den taki, kon, meki wi koti den puru. Kon meki wi koti den blakaman. De wan nasi. Bika un ben de wan, ma den panya un na noord, west, zuid, oost, ala pisi den panya un. Un ben de wan, anga keliki den tyari kon, den man panya wi, anga Rooms-Katholiek, anga EBG, anga RK, anga ala den wikiti wikiti sani san den du, den man panya wi. Leisi. Sodati den no sa membre da nen fu Israel moro. Sodati wi á kan membre a nen fu Israel moo. Wi na Israel. Tide na a dei yu á sabi moo taki yu na Israel. Ma now wi e leli yu ya so fu yu kan sabi now taki yu na Israel volgens a Bijbel. Bika efu yu opo a Bijbel yu o fende Kotika, efu Saamaka, efu Dyuka ini. A nen di yu o fende ini na Israel. Dati na yu nen a ini a Bijbel ini. Leisi. Bikasi den ben teki rai makandra nanga wan mofo. Den teki rai makandra nanga wan mofo. Leisi. Den ben kon makandra against yu. Den kon makandra against yu. Leisi. Den tenti fu Edom na. Den tenti fu Edom na den wetiman. Leisi. Nanga den Ismaeli. Den Ismaeli. Leisi. Moab nanga den Hagrit suma. Ala den Sneisi, den Yapanesi, ala den. Leisi. Gebal. Gebal, leisi. Nanga Amalek. Ala den nasi kon against wi, èn den man feti against wi. Da yu e wani. Wan sabiman sa yere, a sa kisi moro leri. Wan sabiman sa yere, a sa kisi moro leri. Wan sabiman sa yere, a sa kisi moro leri. Deuteronomium 10, vers 12. Èn now, Israel, san Masra yu Gado komanderi yu fu du, boiti fu frede Masra yu Gado. Èn fu waka na ala en pasi. Èn fu lobi en. Èn fu dini Masra yu Gado nanga yu heri ati, nanga yu heri sili. Vers 13. Fu hori den komanderi fu Masra nanga en wet, disi mi komanderi yu da dei disi fu yu eigi bun. Yu na Israel nog steeds, yu na den koning, yu na den king, yu na den koning. Maar na slavernij poti yu na den. Yu leri wan sani tide. Radio Yu baka wan fesi, dan aksi vraag. En efu yu abi vraag, aksi vraag. Fa un, san ede meki un de a ondro, san ede meki un de tyari doti, dati un booko dati. Luku dan e luku, luku anga di sani e na abra bo. Na kendo, san wi taki de na di next man kon na ini. Ma, a o destroy a gron, a o vernietig, no wan dei. Yeah, man, shoot the brother. Dan yu kan follow mi tapu YouTube, Facebook. Yu si? Ya, man.